Message ɛmɛ go̱o̱rä wä bä la nhiam gat kä mi la cɔal kɛ Nyɛdɛɛni. Gatluak Rɛp. Dɛɛn Tuaŋ. Cieŋ Nɔa. Cal Thol Ŋɔɔth. Yɛn nɛy ti cä ciötkun kuɛn ti. Te yɛn kɛ regionnikun kä South Sudan. Ɛ te raan kɛ county ɛ wi̱nɛ mi. Yɛn diaal. Ti Nyalel kɛ county mi cɔal kɛ Lɛr. Ti Cal Thol Ŋɔɔth tëëkɛ county mi la cɔal kɛ Mayɛndit. Ti Gatluak Rɛt tëëkɛ county diɛn mi cɔal kɛ Wuror. Ti Nyɛdɛɛni nɛmɛ tëëkɛ county diɛn mi la cɔal kɛ Akobo. Ti Dɛɛn Tuaŋ ɛmɛ tëëkɛ county diɛn mi la cɔal kɛ New Pangak. Yɛn da̱ŋ bäkɛl ɛ ti kiɛ yɛn da̱ŋ ŋuan ɛ ti. Mɛ cia focus päl kä countynikun ɔ. Kä ciɛ manikun tin yär kɛ ŋɔak. Mɛ ci yɛn ka kueth ɔ. Mɛ ci yɛn ruac kɛ kui̱diɛn ɔ. Mɛ cia rɔ luɔ̱ŋ ro̱l ka jiöök ɔ. Kä countynikiɛn da̱ŋ rɛw kä Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr. Ɛŋu cia rɔɔdun luɔ̱ŋ ro̱l ka jiöök ɔ? Ɛŋu? Kɛ ɣöö rik tin tuɔɔk kä countynikun, you never touch them. Kä cia nɛɛkun ti kɔn tin yar kɛ ŋɔaani ci yɛn kɛ kueth kä social media. Kɛ kɛn yɛn kueth nɛɛkɔ tɔ. Kɛ kɛn yɛn ku nɛɛkɔ correct tɔ. Kɛ kɛn yɛn ku focus 24/7. Ɛn cän dee lo̱k ni ɣöö kɛ yɛn ji̱ social media dee yɛn duɔ̱ɔ̱r correct. But majority of you dee yɛn cu focus kä Kuany Lual Thuan kɛnɛ Wulaŋ. Ci Brown ruac ɛmɛ mi dee lat ni ji̱n. Mi dee lat, mi dee lat na. Kä ji̱n diet. Jɛn tɛk thiec dee bi kulɛ, tɛk dee bi kulɛ la̱r ji̱. Mi tɛk mi la riaw kɔn. Ɛnɛ. Mëë dan mëë na̱k kɛ na kɛ 2013. Ka nänä county kɛɛl. Ka nänä state kɛɛl. Ka nänä pek kɛɛl. Ca nä ni do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Mac ëë na̱k kɛ na kä Juba. Ca go̱r ni ɣöö ɛ ji̱n county ŋa bi kä county mi. Ca i̱ jur thiec. In thiec di ɣöö ca i̱ jiök malɛ mal mi gɔaa. Ci wee malɛ mal mi gɔaa ca i̱ bäärɛ tup. Cieŋ te i̱ ca guic ɛn nɔnɔ dhɔ Nuäärä. Ba ji̱ kɛ nä. Ku la ran county nikä. Ciɛ rɛydiɛn ɛnɔnɔ. Ɛ dhɔ Nuäärä ɛnɔnɔ. Ba thok mac luɔc thi̱n. Ba ji̱ kɛ diaal nä. Mi ci pa̱r wee duɔ̱p kam Uganda kɛnɛ South Sudan Nimule. Kam Uganda, kam South Sudan kɛnɛ Kenya. Kakuma lap nat ɛ pal. Ɛn ëë ti na ko̱o̱r mi cia jiɛɛn yɛn gaat Nuäär mi ca yɛ ja̱a̱t dup wanɔ. Ba yɛ wä kap piny. Ji̱n ba jiök mal, mal mi gɔaa, ɣöö raan la kɔc mal, mal mi gɔaa. Ba yɛ nä. Ɛ yɛn Nuääri, ba yɛ ji̱ yɛn Nuääri, ba yɛ dho̱ŋ ɛ cie mi ya yɛ ji̱ yɛn Nuääri. Ba yɛ nä. Cia thiec nɔ bikɛ county mi tekɛ county mi ya päl kä Nuääri kɔn mi na̱k kɛ na. Mäni täämɛ mi li̱w Nuäär mi tekɛ county ma ca näk nä. Kiɛ mi ka näk kɛ 2013 ji̱kɛ mi ya lɛ̈ɛ̈ny ni gol. Dee lar. Kä ji̱n mi dee ruac inɔ. Ɛ ji̱ tiɛm ɛmɛ. Ɛ Nuääri mëë biɛr kä kɛ ɛ Ŋundɛŋ. Kɛ rɛ bi̱n ni pek kɛɛl. Tɛkɛ county mi yɛ bi̱n ni jɛ. Kä ji̱n mëë biɛr kɛ na Ŋundɛŋ ti thi̱n. Kä ŋän mëë biɛr kɛ na Ŋundɛŋ ta̱a̱ thi̱n. Kä nɛy tɔ li̱w tɔ mëë biɛr kɛ kɛ Ŋundɛŋ tekɛ thi̱n. Ŋundɛŋ bi̱i̱dɛ ni ŋa? Bi̱i̱dɛ ni do̱r mi cɔal i̱ Nuäär nɛy ti naath. Kɛ ɣöö puɔ̱th la bɛ kɛ ram kɛɛl. Kä ɣöö bi na jiä la bɛ kɛ ram kɛɛl bä. Ŋundɛŋ nɛy te lo̱k kɛ ruacdɛ cieŋ kɛ Nuääri bi li̱w ni tëëkɛ Nuäär mi ci te ŋua̱a̱ te Ŋundɛŋ thi̱n. Kä cɛ riɛk ji̱ kɛ nɛy te tɔt te yi Ŋundɛŋ ruac kɛ kɛ ka Ŋundɛŋ ka ruacdɛ ka ŋäth. Kä cɛ ɛn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär nɛ bi li̱w mäni kɔn nɛy ti ka̱n i̱ dieth kä kɛ yu bi̱i̱t ni kɛ nɛy te tekɛ kɛɛl jɛ. Ŋu bɛ kɔn bi guɔ̱r lap gaan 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 kiɛn. Kä jɛ min bɛ bi ga̱r kɔn riɛk. Ɛŋu nɔ? Mi dee pa̱r wee mi dee na bɛ jiö tɛkɛ ji̱ county kä dee nɛy ti ruac kɛ county diɛn kiɛ kɛ ji̱ county kä diɛn. Kä ci ku liŋ i̱di ɛn a mëë da̱a̱k kɛ kɛ mëë da̱a̱k kɛ kɛ walä. Da̱k kɛ na ɣä county kɛ ɣöö nɛ ba ŋɔa da̱k kɛ päär. Ca na däk kɛ ɣöö nɛ ɣä ci na la ni nɛy ti gööl mi tɛ mi lat kɛ thimɛ rom na. Ciɛ jɛ nɔ. Mëë da̱kɛ na ɛn ji̱n ɣöö ɛ management ba kua kulɛ käp a gɔaa. Mi tɛm mi wen pëë ba ŋa̱c ba ka̱m pëë ɔ. Ci rɛ ta̱a̱ la bi wur bɛ gaatkɛ bɛ dääk ciëëni. Mi tɛkɛ cieŋ bɛ wur bɛ kuakɛ bɛ da̱k bɛ ŋu duun mɛn, ŋu duun mɛn, ŋu duun mɛn ciëëndu. Ɛn jɛn ta̱a̱ ci nuɔ̱ɔ̱ridiɛn cu bä da̱k cɛ yu bä tëk kä ɣöö ɛ county ni. County ni tɛkɛ payamni. Ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ la̱rkɛ kɛ ŋu ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ bi tëk na bi gɔaa mi tɛm mi go̱o̱rkɛ ba ŋa̱c ba luk ɣɔ̱n nɛ bɛ wan mɛnä ɛ raan ŋa mi tɛm mi da̱kɛ ba ŋa̱c ɣɔ̱n nɛnɛ jɛ wee thuk duëël mɛnä. Ɛn ken nɛ cu ben kɛ county ni canɛ yu bi kui̱ li̱eŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ka kon thuk mɛnä cɛ dee bi raar lɛpdu. Ɛ thuk ja̱a̱ni nɛnɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ ɛ tɛkɛ ji̱ pee ɣöö kon kɛn cualɛ divide rule. Divide rule ɛn jɛn ɣöö na bikɛ da̱a̱k bikɛ yu kum. Ɛn jɛn ɛ la̱r kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋɛ bäkɛ kɛ tactics ni te da̱kɛ kɔn kɛn banɛ bi ruac ɣöö kɔn ci ŋu ɛ my county. Mëë cukɛ ben ca county ni kɔn ca kɛ categorize tɛkɛ hostile kɛ hostile kä tɛkɛ friendly. Mëë cɛ tëkɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca gɔr hostile kɛ hostile kɛ friendly. Cu na bi no̱o̱ŋ rual. Bi na kuëth county ti dee cɔl ɛ hostile. Ɛn ca county ti ku cɔl ɛ friendly. Ɛ ŋun da̱a̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Da̱k kɛ na kɛ ɛn ji̱ nuudi ba pee ɔ nä bi pee biɛt ba kä mɛ yakɔ gɔr ɛ kɔn friendly mɛ ba pee hostile ba nä kɛn. Mi wi̱i̱ kɛ thuɔ̱k kä hostile kɛ hostile community bikɛ ben kä min kual cɔl ɛ friendly. Kä ji̱n ma kɔc da̱a̱n kɛ na bi yu kac rɛydiɛn thiee. Ɛ ji̱n ɣöö mi wi̱i̱ kɛ da̱a̱ piny ca diɛn bi ruɔl. Kä ji̱n te di mi dee bi ruac ɛ ji̱ pee ɣɔ. Mi lat ɛ gatdu dee lɔ ji̱ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi lat ɛ ri̱cä dee lɔ ji̱ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Lakin lat ɛ ji̱n kɛ ɣöö ɛn yɛn gua̱a̱r kɔ ti yakɔ felu completely. Ti yakɔ felu. Kä cia dee bi rɛyda mi der bi nyɔk piɛth nɛnɛ kä kɔn cie ŋu. Ca jɛ go̱o̱r. This time bakɔ dieet la̱r kacdɛ. Ma dieet ba jɛ la̱r kacdɛ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka̱kɛ da̱a̱. Ma li̱w nuɔ̱ɔ̱ri mɔ li̱w kɛ kɛ cor mi cual ɛ nuɔ̱ɔ̱r mal ɛ mal mi gɔaa ca inä. Thil ma dɔ̱ŋ, thil ma dɔ̱ŋ mi go̱o̱rkɛ. Ti kä Jubɛ mi ca iliŋ, ca iku liŋ gua̱a̱t ti thin ruac yi thuk nuɔ̱ɔ̱ri ca koth i̱ gɛr ma bi ɛ county ŋa̱t di ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Thieen ɛ county dɛ mi banɛ jɛn ɛ kɛ yan ɛ binä bɛ lan ɛ county bɛ thin ca thiey. Ci na pek ma kɔn meda ca bia pen ɔ tup tup. Kɛ ɣöö cia mal ma kɔn te walä. Kɛ ɣöö ruac yɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Ca lat ɛ diet kɛl cɛ wee gatdä. Cɛ wee a wurɛ ruac in ti lat ti wurɛ gɔw kɛ. Cum dee muɔɔri ti kɔŋ. Kɔn guuri ca yɛ felu completely. Ka yɛ jɛ. Ci Brown ci yɛn gua̱a̱ri kɔ ti yakɔ felu. Dee kɛ bä nyɔɔr ruac ɛ tɛkɛ county tɛkɛ jɛ di. Ɛ ji̱ la̱r ɛmɛ. Raan mi näk ɛ na thilɛ luth mi luɔth kɛ jɛ nyɔ cäŋ kueth kɛ jɛ. Ɛ ram mɔ bi kulɛ nyɔ luth jɛ mɔ bi luth jɛ. Mɔ bäl yiëë ran, mɔ bäl yiëë ran ɔ. Mɔ cɛ luth na yiëë ran mɔ dee kulɛ luɔth jɛ nyɔ ɛ leŋu ram mi ci yiëë ran luth. Kuth ɛ jɛn i̱ cu ran näk. Ɛ ram mɔ kulɛ luth ni mɔ jɛn cɛ yiëë ran cɛ luth näk ran. Tɛk mi dɔ̱ŋ mi dee luth jɛ ram mɔ. Kɔ wut te di a kueth ɔ nakɛ nuɔ̱ɔ̱r cakɛ dee kueth. Mi tɛɛ mi nɛn kɛ raan kula raan community ka kɔn da̱k kä Junub dee lɛ ka̱m raar. Mëë tuɔɔk kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi na tekɛ Junub ɛ Riek Machar. Ɛn kumɛ denɛ cɛ yiath piny dhɔrɛ bɛ thi̱n. Cɛ yiath piny county kädɛ. Te di mi tɛɛkɛ mi ji̱ do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Mi tɛɛ mi näk jɛ tɛɛ mi nɛɛn mi dee lat mi dee na kän. Gat in county mɔnä ɛ ji̱ Fangak, ɛ ji̱ Lɔkä, ɛ ji̱ Käny, ɛ Bentiu. Ba kä mi yiëë county di mɔ ŋän ɛ biɛtdä. Nɛɛn jɛ tɛɛ mi dee lat dee na lueŋ mi dee na kän. Mi ca ŋä yɔr kä raan. Ma ji̱n raan county ŋa̱diɛn. Ɛ ŋän ba rɛy Fangak, ba rɛy Bentiu, ba rɛy Jikäny, ba rɛy Lɔkä. Dee la wä dee telephone kap nhial, dee telephone ran kap nhial kɛ ɣöö ɛ county bɛ kä county gädä. Ɛn te di yua̱r kɛ ŋä kɛ kɛn county ni kɔn diaal. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan county gua̱thni kɔn diaal ruac kɛ ŋä kulu. Ci Brown, ci Brown, ciɛ jɛn thuɔɔk dee bi lat ni. Mi lat rɛ gatdu. Dee jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc bi jiääk dee lɔc jiääk kɛ duaar mi dɔ̱ŋ mi dee believe. Mi tɛkɛ duaar mi mɔ ri̱c mi dee ŋäth dee wee ram. Ko tɛkɛ nɛy ɛn kual bi lar nɛ kul ben raar. Tɛkɛ nɛy riɔc ji̱ ci comment ca lar kɛn riet i̱ kul bi lar ci bi rɔɔnɛ. Ji̱n ɛŋu bi ruac kɛ nyin community käda? Tɛmɛ go̱o̱r ji̱ thi̱n wä ruacni kɛ nyin community kädun. Ɣän yuɔk kɛ dhɔ̱ŋ ɛ guey yuɔk gulä profile ikiɛn yuɔk kɛ jiɛ ciɛ nɛy ti di̱r. Ɛn ri̱cnikä mëë cu lɔc ɛ hurt the most lar nyal bä. Nyal tɛmɛ ciɛ gɔ̱r ji̱n ɛŋu ruac kɛ community ni nyal i̱ nyal. Ni kɛ dɔ̱ŋ dee kuɛn bä kɛ ɣöö ka kuɛn. Dee kuɛn nyal mi ruac ɛ community käda. Ciɛ ciek bä. Kä ji̱n mi ci car ɣöö ni nɛ bi ruac kɛ nyin community kädu kɛ nyin county kädu. Ca pen. Kɛ ji̱n ɣöö ni nɛ ma ca da̱a̱ŋ ɣɔw. Tɛkɛ payam level. Tɛkɛ county level. Tɛkɛ state level. Tɛkɛ national level. Mi ci ŋäc. Tëëkɛ ram mi ci bäl ni ɣöö dee ruac kɛ kui̱ payamä. Tëëkɛ ram mi ci bäl ni ɣöö dee ruac ni yɛn kɛ kui̱ county kä. Tëëkɛ ram mi ci bäl ni ɣöö dee ruac ni yɛn kɛ kui̱ state kä. Tëëkɛ ram mi ɣöö ruac ni jɛn kɛ ɣöö ɛ wey. Ɛ wey ti thi̱n nɔnɔ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk nikä tɛɛ mi nɛɛni ti dee lar. Kɛ ɣöö kui̱ŋ ni ɛ nuäär latdä ni mi dee nuäär kän. Mi ruac nɛy kä media pay nɛ jɛ tuɔ kä ca riet nɛɛni liŋ. Ji̱n la liŋ nɛy riet ku nɛɛni 2016 ɛn jɛn la liɛŋ 2016, 2017, 2018 jɛn la nɛɛn ji̱ media ruac ji̱. Ɛnɛ kä te di cäŋ min an la jiɛ mi cäŋ Iran kueth la cäŋ understand kɛ ji̱n ɛ ji̱n comedian. Ɛ ji̱n comedian thilɛ riɛk cäŋ yiëë kueth te di dee ŋa̱c ni jɛ ɛ ji̱n comedian. Lakin mi tɛkɛ rier mi läri nuɔri mi ci gɔaa mi däk nuɔri dee jiɔ cɛ gɔaa nɛ nɛnä. Dee ŋä kueth ŋän personally thilɛ riɛk thil mi dee lat kɛ ji̱ dee ŋa̱c ɛ ji̱n comedian. Ci mi la kueth kɛ nɛɛn ni ji̱ ɛ ji̱n comedian. Lakin mi tɛɛ mi lat di mi bi bɛ jɔɔy ɣöö ni nɛɛn ɛ influence. Ko ma ca ɣɔn podcast mɛnä ɛn dunɛ personally. Thil ram mi cie mo yow. Ca ŋä ɣɔn ni nɛy ti deŋ tɛk group ɛ nhiam. Group mɛ cɛ ben cɛ ŋä ca ŋä jiɔ ji̱n. Ba ji̱ support i̱ cie mi go̱o̱r ba jɛ kam ji̱. Ba jɛ kam ji̱ päl ruac one, two, three cu ja ruac ji̱ nɛ. Ji̱n ci go̱o̱r i̱ yow ci go̱o̱r i̱ riaŋ. Wut kä päl mɛ mɛ nɛ ba ji̱ support. Cu guic yɛn nɛ. Kanɛ kuɛn. Ɛŋu mɛ bi rac ɛŋä kɛ ɣöö nɛ bä nuäär bä kɔa mi tɛɛ mi latdä mi dee nuäär kɔa. Ŋa̱cɛ dämaari cuc kɛ mäŋ ram dɔ̱ŋ dee rɔ yuɔth yio̱o̱ni dee bä baŋ support kɛn kɛ ɣöö dämaari kɛn ni cucä ti kɛn kɛmni ti kɛn POC ni. Maari kɛn ni rɛy ciëëni bä ni rɛy ciek. Ɛŋän gat duel gɔ̱r mi yar go̱o̱r ɛn yio̱w bä. Cä guic yɛn nɛ gaari riet ɛmɛ mɛ kɔakɛ ŋä ca kɔŋ ni ŋä kɛn. Kɔakɛ ni lɛpdä. Kɔakɛ ni nɛy ti ŋuɛy kɔakɛ ni min dee lar na information. Ko information ɛ most important ɛ information. Ɛ mi cakɛ kow mä thuɔ̱k ba ikɔ. Ɛn thuɔ̱k go̱o̱r ɛn thuɔ̱k dee lar ɔ ca go̱o̱r ɛ dee lar. Ba ikɔ. Ba nɛy tin kua ɛn duun la liŋ ni ciaŋ kɛn ca ji̱th yɛn ga thimɛ ba nyɔ liŋ kä ji̱ nyɔ. Group ɛ dɔ̱ŋ ci ben. Go̱o̱r kɛ ŋä muɔc ŋä position mi di̱i̱t. Cä guic ɛn position cä thiec ca lar kɛn. Dee nyinkiɛn la latdä. Ɛ nyinkiɛn la latdä nɔ jɛn dee wä kɛ interest diɛn dee nuɔ̱ɔ̱r bɛ päär kɛ dee bi ruac kɛ ko̱n duun ɛ my analysis. News kɔn ɛ lar kɛ kɔn ɛ nɛ kɔn ti gɔŋ mi la ŋän bä bɛ nyuur bä na bɛ jiɔ jɛ mɛn kuɛ la kac ɛ kacdä. Mä cä liŋ bä wee ca wee nɛ mä duun ɛ bä na bɛ jiɔ jɛ mɛn one, two, three. Analysis. Te nɛn di ca guic gat i̱ gat mɛ jɛn gɔaa go̱o̱r ni jɛ branch mɛ te jɛ mɛ. Muɔc ŋä position. Cä wee ari ni lip ŋän student ŋän gat duel gɔ̱rä. Kanɛ pɛth kɛ ɣöö bi la politician cä la politician. Go̱o̱rä kɛ yio̱w yath lakin bä kɛ ji̱ kɛ duɔ̱p gölä ca bi ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɔ a nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cuɔ̱ɔ̱c ɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdä bä yio̱w kä ji̱ ɣɔ̱. Group ɛ dɔ̱ŋ ci ben bä muɔc ŋä position mi di̱i̱t. Cä wee thiecä mɛ ŋu bä la̱r. Ca la̱r bi nyin ɔ la̱r mɛn mɛn nɛ mɛn nɛ. Cä guic ɛn nɛ. Hee. Ɣän la jiök ni rɔɔdä mi ŋa̱cä. Ko cä kɛ cä nɛ ni gɔ̱a̱r piny bä ŋa̱c min däk kɔn ɛŋu ɛ position ɣöö bä ŋuc jɛ. Kä nɔ gɔ̱r ni ŋän nä my article. Ɛ jɛ ku ben ti dee jɛ kuɔth bɛ toli ni jɛ gɔ̱r ŋän ko cä design cä wee jɛ mɛn dee kum dhɔr cä wee ja̱a̱ŋ ɛn jɛ mɛn kuɔm kɛ dhɔr yɛn nuɔ̱ri mɛn jɛ mɛn kuɔm kɛ dhɔr kɔn ɛn ji̱ nu jɛ mɛn kuɔm dee kum jɛ. Ɛ jɛ ku ben ti di dee ku bi kuëën rɔɔdɛ nhiam kä do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r ko̱o̱m cä kac ɛn position mɔ cä rɔɔdɛ kuëën nhiam kä do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kä cä wen nɛ dhɔr canɛ bi gɔaa bi kɔc kuëën dhɔr nhiam. Ɛn dhɔr ru bi kɔc kuëën jɛ nhiam. Mi rɛwdɛ do̱r ru bi kɔc kuëën jɛ nhiam. Mi diɔ̱k yɛn bɛ la jɛn min bi kulɛ jɛ ɛŋu bi jɛ thi̱n ɔ. Ɛn jɛn bi kuëën akir ɛn jɛn te ŋä. Cɛ guic ni ŋu bä ji̱. Guic ni dhɔr rɛ ji̱ gɔaa. Guic ni do̱r rɛ ji̱ gɔaa. Ɛn dhɔr bi li̱w ji̱ gɔaa do̱r rɛ gɔaa mi tɛɛ mi ku gɔaa ŋä. Ɛ ji̱ ku ben ɛ jɔa. Ɛn jɛn cɛ design jɛn ɔ. Cɛ gɔ̱r article cɛ gɔ̱r piny. Ɛnɛ. Kä nɔ ŋu ɛn ji̱ nu thim bäl dhɔru, thim bäl dhɔru. Thim bäl dhɔru mi näk kɔn, mi näk kɔn ɛ cam ji̱. Bi ŋu ji̱ ni mi yaŋ puɔt käth mi yaŋ kɔn dee bi pär kɛ riet ti jiɛ. Dee bi ŋäth mɛ kä cɛ bi ŋäth. Dee bi guic ci rɛ ŋän lakin tɛk nɛy ti kɔŋ ti jiök ŋä bi lat nyin kɔ. Ko ruac bi raar ji̱n ci bi rɔn bi raar thokdu ciɛ riet mi dee lat. Mi dee lat ɛ wur mi cɔɔr ɔ diet nuɔ̱ɔ̱r mi dee lɔc dɔŋ mi dee wee ji̱n diet nuɔ̱ɔ̱r. Mi dee lat. Ɛn jɛn ɣöö di ɛ influence. Ko ɛn jɛn thok ja̱a̱ni. Ɛn jɛn thok wun go̱o̱r kɛ kɔn county kɔn cieŋu kɔn cieŋu. Kä piɛthdiɛn ɛ kɔŋ kɔc. Mi tɛɛ mi ya̱r rom ɛ kɛn kɔŋ kɔc. Kɔn ba kɔn bi jiö cieŋu. Yɛn cieŋu. Ci bi rɔn dee lat inɔ. Dee la nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Ŋän te dee wä rɛy Lɔkä, dee wä rɛy Fangak, dee wä rɛy Jikäny, dee wä rɛy Bentiu, dee ŋä nyuɔ̱ɔ̱r agɔaa. Dee ŋä nyuɔ̱ɔ̱r agɔaa mi ca ŋä nɛnɛ ŋän cieŋ nɛ. Mi la cum na dee ŋä nyuɔ̱ɔ̱r agɔaa. Ca dee nyuur raar, ca dee tɔ̱ raar. Mi dee bi lat ni mi dee nuɔ̱ɔ̱ri piny. Ɣän dämaar mɔ ɛ ji̱ nɛɛni na̱k kɛ jɛ mɛ yiëë county mɛ. Ɛ ji̱ nɛɛni cu jɛ mi tɛɛ mi dee lat mi dee luäk mi dee. Ko nɛy tɛk ni yuar ŋä kä kɛn community kɔn diaal. Mi ciaŋ ji̱ ran wut lan duni mɛ tɛɛ ram mi ci bath tɛɛ ŋu mi lɛl kɛ baŋ jɛ bä bi lat cɛ jur thiee ɛ ji̱ ran county ŋu kä ɛ ji̱ ran ŋa. Ci jään ɛ message lan duni mɛ bä lat ji̱ bä lat. Te dee bi wen nɛ dee ran mi tɛɛ mi go̱o̱r bä lat bä bi thiee. Ma ji̱ ran county in cual di. Bi dhɔr in cual di. Ey ma ey go̱o̱r wër kä ŋu ti kɛ raan ŋu. Kä kɔn in social media mi rɔny thi̱n kɔ ya kɔn kuany. Ca kɔn kuany. Kuany kɛ kɔn ɛ ter ŋän kuany ŋä ter. Bi nyin ŋu ŋu bi lar nyin county gimɛ ji̱n kuany kɛ ji̱ ter ni ruac mɔ ter am yi kuany. Ɛ nɛy ti kɔn diaal yi lar kuany kɛ ter. Kɛ ruac raan kɛ jiɛ lɔaac. Ruac raan kɛ jiɛ lɔaac. Kä dee lɛ tekɛ mi tekɛ UN kɛ wi̱i̱ ti kɔn mi tɛ wec mi dɔ̱ŋ mi ca nɛn lɛl kɛ jiɛ kɛ wec mi dɔ̱ŋ kä bɛ rɔ sacrifice bɛ wec bä wec mɔ bä luäk. Mɔ la luäk kɛ jɛ ŋu kä dee kɛ wec thimɛ go̱r kɔ thi̱n ɛn duundiɛn. Mi la cuc na kä ban wee UN ni ŋucɛ na luäk ba kɔn nɔ mi̱eth mëë ciɛ ko̱r ci tuɔɔk ko̱r ku tuɔɔk kɛ 2013 ram ɛ luäk na UN kä kɛ kɛ wee ɛ riɛk South Sudanese ɛ jɛ jɛ kɛ kɛn. Mi tɛkɛ na nɔ mi dee kɛ wee cakɔ bi ruac kä kɛ ruac kɛ ɛn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n in te pen kä ciaŋ in duŋ South Sudan bä. Tɛkɛ nɛy ti yi̱n in kɛ ɛn ji̱ kɛ ɛn in tuɔɔk kä South Sudan. Tɛkɛ nɛy ti pen ciaŋ nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ ku päl nɛ kɔn ji̱ nubni. Kä ŋu cikɛ wee ciɛn duŋ dhɔaara. Ciɛn duŋ dhɔaara thimɛ go̱o̱r kɔ thi̱n. Riet mɔ ni riet mɔ mi tɛkɛ diet mi ruac nɔ lueedun yɛn di̱t biɛtdɛ ni gua̱thnikun lat yɛn ni gua̱thni tia̱thi̱n cu ja bia ben bia bi la̱r na kä media. Lat yɛn ni gua̱thnikun. Do̱r mɛ bem do̱r mɛ bem ba jɛ cuth wä kɔn cieŋ ŋu. Bi nɛy lät bum wä ba jɛ cuth kɔn cieŋ ŋu mɛ. Ŋäc nɛy luɔt that wä dee cuth di jɛn wä bɛ di ɛŋu nɛ lɛl kɛ jɛ wä kɔn cieŋ ŋu. Kä min dee cuth jɛ wi̱i̱ na min dee päl jɛ ruëë leŋ ŋäc nɛ jɛ bä. Dueet wun näŋ gɔaa. Mi tɛ diet this time bi nɛ diet lar kac mi kueth kɛ jɛ kueth kɛ raan kɛl min lät rɛ. Raan ci luth mi cɛ riŋ yiëë ran mi ca luth raan thi luth mi dɔ̱ŋ mi dee nyɔk luth jɛ. Ɔ ya wä liŋ di luth. Luth ya wee di luth ca wee di. Thi mi bäl yiëë ran. Mi dee thurɛ ran ɛn jɛ ɛn dee luɔth tin lät rɛ. Kuɛ ran wa pä luth lɔr luɔth kɛ jɛ kɛ tin lät rɛ. Raan luth kɛ jɛ kɛ min lät rɛy. Mä cɛ yiëë raan luth. Min dee luth yɛ liŋ wunyɔ. Tɛmɛ dɔ̱ŋ. Kɛnɛ Kuoth cɛ wee cu na näk. Kɛ cia Kuoth ŋäth. Cu ja bia nuɔ̱ɔ̱ri bath. Tëëkɛ nɛy ti ci ruac kɛ ɣöök. Ɛ county ti thi̱n inɔ mi ruac kɛ county ɛ kɔn cieŋu thilɛ rɛy ruac ni jɛ. Ɛn ji̱n ɔ wä na kɛ level ni. Wä na kɛ level ni. Wä na kɛ level ni. Ɛn jɛn banɛ ŋa̱c inɔ ɛn jɛn Montana kɛ Junubä. Tekɛ president bɛ tekɛ ministers bɛ tekɛ ŋuni governors bɛ tekɛ commissioners. Ɛn jɛn ta̱a̱ dhɔaar nɔ ɛn jɛn ta̱a̱ ɣɔaa ɛn jɛn ta̱a̱ wena.